Evet arkadaşlar, ben Ercan Özdemir. Aracımız 3.2 V6 Volkswagen Touareg. Şimdi araçta sindir teklemesi var mı onu kontrol edeceğiz. Vacom cihazımızı taktık. Şimdi açıyoruz Select. Engine'a giriyoruz, motor bölümü. Evet, oradan MIS Block 08'e gireceğiz. MIS Block 08. Şurada. Evet, yukarıdaki sol taraftaki kodlar bölümüne 014 Go 015 ve 016. Ve 016. Evet, aracımız şu anda rolanti'de çalışmakta. 6 silindiri buradan görebiliyoruz. Şu anda herhangi bir tekleme yok. Motor gayet normal çalışıyor. Sol üst köşede 680 devrini gösteriyor. Sağ taraftaki de 17.3, 18 yüzde. O da motor yükü. Evet, silindir teklemesi olup olmadığını buradan kontrol edebiliriz. Bu kadar.